Niente fa schifo fa schifo Ehi sei te guarda che è te che guidi Sei te che guidi Buono E la sulla pianta dove c'è la mia moto Sì sei tu che mi sei per il coglione Ehi figaro dei tagli E' andato sul Mau Però è andato su veloce